Адэкӏэ зи гугъу ищӏыр хьисэп ящӏынущ цӏыхухэр. Хьисаб жаӏэ. Лӏо хьисабым къикӏыр. Хьисабыр Аллахь Тэхьэлам мы цӏыху цӏыкӏум лэжьыгъэ ялэжьа теухуауэ къызэрыригъэцӏыхужынура. Уэ мыр блэжьа, уэ мыр пщӏащ, мыбы мыра пэкӏуэр, мыдрейм мыра пэкӏуэр, жиӏэу мис ахэр зэригъэзэхуэжыныр. Ягу ящыгъупщэжа гуэр хэту щытми, ар ягу къигъэкӏыжыну. Ара хьисаб. Итӏанэ щӏэныгъэлӏым жеӏэ а хьисабыр тӏууэ зэхедз. Зыр муслъымэным и хьисапра, муслъымэным хьисаб зэращӏыжынура. Дауэдэу? Дауэдэуми Къурӏэным къыхощ, хьэдисми къыщокӏуэ. Къурӏэным жиӏэр зи ӏэ ижькӏэ зи тхылъыр къызратыжам и хьисапыр тынш хъуну, тынш хъуну. Мис а тынш зэрыхъунур хьэдисым зэпкърехыжри, Аллахь Тэхьэлам муӏминыр къемэт махуэм зыбгъэдигъэкӏуэтэнурэщ, зыбгъэдишэнурэ щӏихъумэнущ. Щӏихъумэнурэ цӏыхухэми къамылъагъуу ищӏынущ. Итӏанэ и гуэныхьхэмкӏэ зригъэумысыжынущ. Мыр пщӏатэӏэ, модрей пщӏатэӏэ жиӏэурэ къеупщӏынущ. Мыр пщӏэжрэ модэ гуэныхьыр, модрей гуэныхьыр пщӏэжрэ жиӏэри къеупщӏынущ. Мис ауэдурэ и гуэныхьхэр псори абыхэмкӏэ зригъэумысыжа иужькӏэ сыунэхъуащ, иджы сыкӏуэдащ цӏыхум щыжиӏэм и дей, Аллахь Тэхьэлам къыжриӏэнущ. Дунейм ущытетым щыгъуэ сэ ар пхущӏэсхъумащ, жиӏэнущ. Къезгъэщӏакъым цӏыхухэм. Нобикӏи пхущӏызохъумэ, ноби пхузогъэгъу, къыжриӏэнущ Аллахь Тэхьэлам. Итӏанэ тхылъыр псапэхэр зэрыт тхылъыр къратыжынущ. Дауикӏ ауэдэу Аллахь Тэхьэлам къыпхуищӏэн щхьэкӏэ ауэдэ къэблэжьын хуей. А? Мыбы мыбы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр мы хьэдисыр нэхъ зэхьэлӏар цӏыхум Аллахь Тэхьэлам ехьэлӏауэ гуэныхь илэжьахэращ жаӏэ. Аллахьым и хьэкъыу. Цӏыхухэм я хьэкъра е цӏыхухэм къалъагъуу ищӏара? Атӏэ е нэмэз нэщӏ ӏуэхухэм теухуауэ, е нэгъуэщӏ цӏыхум емыхьэлӏауэ гуэныхь гуэрэ. Къывгурыӏуа? Ауэ модрейр, модрейр цӏыхухэм я хьэкъыр щытмэ, ар зэхимыгъэкӏыу хъуну. Цӏыхум я хьэкъыр ӏуэхушхуэ. Алыхьым и ӏуэху и хьэкъри ӏуэхушхуэ, ауэ цӏыхур абдежым дей нэхъ гужьеину. Къызэфтыж, зыгуэрым хэт зыгуэр телъу щытми, къызэфтыж жиӏэу щытыну абдежым ныкъуакъуэу. Мис ар нэхъ гузэвэгъуэ. Итӏанэ модэ хьэдиси щыӏэ, зулымхэр, зэлымыгъэхэр щыуэ зэхедз жери модэ хьэдис щыӏэ. Зулым щыӏэщ, Аллахь Тэхьэлам имыгъэгъуэхэну. Зулым щыӏэ, Аллахь Тэхьэлам емылӏэлӏэхэну, къыфӏэмыӏуэхухэну, яни игъэгъуну жиӏэурэ. Зулым щыӏэ, Аллахь Тэхьэлам зэхимыгъэкӏауэ къимыгъэнэну, зэхигъэкӏыну ӏэмал имыӏэу. Имыгъэгъухэну зулымыр сыт? Ширк зыщӏу Алыхьым дей кӏуэжара? Мыдрей ауэдэу зэмылӏэлӏэну сыт? Езым и хьэкъхэра? Алыхьым и хьэкъыу цӏыхум телъра? Зэ нэмэз нэщӏ. Сытхэм теухуар Алыхьым и хьэкъщи хуей щытмэ къыпхуигъэгъун. Езыра зейр икӏи. А дауикӏи цӏыхум абы теухуауэ ныкъусаныгъэ илэжьауэ щытмэ, щӏилэжьам елъыта, къыфӏэмыӏуэхуу емылӏалӏэу ищӏа хьэмэрэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ ӏэщӏэкӏа ныкъусаныгъэ гуэр. Мис абыхэм елъытауэ Алыхьым ещӏэри. Мыдрейуэ зэхимыгъэкӏыу къимыгъэнэнур цӏыхухэм я зэхуаку дэлъ хьэкъхэра. Ауэ абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мы дунейм ущытетым де егъэлеяуэ цӏыхухэм я хьэкъым теухуауэ узыхуэсакъыжын хуейуэра. Цӏыхухэм я хьэкъым теухуауэ егъэлеяуэ усакъын хуейуэра. Адэкӏэ, етӏуанэрей хьисапыр хэт? Ар джаурхэм я хьисапра. Ахэр хьисап зэращӏынур мо муслъымэнхэр зэращӏым хуэдэу. Муслъымэныр гуэныхь псапэхэр зэпашэчыну муслъымэным и. Ауэ мыбы псапэ иӏэ шэчын хуэдэу джаурым. Атӏэ абы дауэдэу и ӏуэху зэхагъэкӏыну? Абы ӏуэхур зэхагъэкӏыну, и лэжьыгъэр къабжыну, къалъытэну, кърагъэцӏыхужынурэ, итӏанэ абы пэкӏуу хьэзаб ирагъэшэчыжынурэ, хадзэнурэ жыхьэнмэ мафӏэм. Мыр блэжьаӏэ, мыри блэжьаӏэ. Къемэт махуэм цӏыху джаурым жаӏэ, щӏыпӏэхэм къыщыхуохуэ. Дунейм сщӏаӏым, сэ злэжьаӏым, жиӏэу мис апхуэдэу дауэрэ щӏигъэцӏэфтыну е щӏигъэцӏэфтыфу зэрыщытам хуэдэу абдеж щӏигъэцӏэфтыфын и гугъэу дэуэн щӏидзэнущ. Сщӏаӏым, сэ злэжьаӏым, жиӏэу. Ауэ абдей дэнэ уздэкӏуэну? Абдей дэфтэрыр дэфтэр, мэлэӏичхэр мэлэӏичщ. Абы ищӏыӏужу уэ езым и ӏэпкълъэпкъыр къигъэпсэлъэжынущ. Цӏыхум сэ уэр щхьа содауэ, уэ укъезгъэлын щхьэкӏэ, уэ езыр укъэувауэ, дызэрыунэхъун, дызэрыкӏуэдын ӏуэху зыбохуэ жиӏэнущ. Тӏэйб. Мис а джаурым и хьисэпым теухуауэ Къурӏэным феплъыжын Фуссилэт сурэм и тхущӏанэ, тхущӏ аят. Мыкӏэ Аль-Араф сурэм щэщӏрэ ебланэ. Табарак Аль-Мулк жиӏэ сурэм епщыкӏузанэм. Мис ахэм къыхощ джаурым и хьисэпыр.